osajidwa abantu pasidani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 21 June 2025 takhalani pampoti kutamvetsirani mwachidwi. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindimanyumusidwa ndi wina aliyense ndimangoyima pa chilungamo kung'alula zomupweteka zimupweteke omusangalasa zimusangalase koma ine sindizagudwa konse ndipo ulo mutapanga ma threats otani ofuna kundipondereza kuti ndisamayime pa chilungamo kapena kuti ndizikukondera nino ine munthu wake sine inetu sindimanyengereredwa ine ndi ali nyodo ndipo anzanga ndi amalawi osauka ndipo ndimakondwera kwambiri ndi anthu olemera koma oyima pa chilungamo choncho ine ndizapitiriza kuyima pa chilungamo. Lero ndizizula mchitidwe walitima, mchitidwe ozikonda umene uli ku opposition, mchitidwe umene utupezese amalawi mavuto chifukwa zimene mukupanga ku opposition mupangisa kuti afiti awa apitirizenso kulamula zikoli, apitirizenso kuwazunza amalawi. Mmene Malawi alili lero ino a opposition simuyenera kumakula mtima kumazitenga inu ngati ndinu osogola kuposa ziko lino la Malawi. Koma mwina tisanatero mundilole ndi alilire alimi kapena asozi ansomba amene ali pa mavuto opsa chifukwa cha kusowa kwa mafuta. Asozi ansomba sanganyamule maboti yawo ndikupita nawo kuntunda ndikukathira mafuta. Amayenera atenge mainjini yawo amaboti ulendo nazo zimenezo kuti akathire mafuta pa filling station. Inu mukanadziwa inu mene akuvutikira alimi ku Monkey Bay, alimi ku Senga Bay kusalima, alimi ku Mangochi, alimi yoti tikunena asozi facha amene jaso ndi alimi akuzunzika kuopsa asozi ansomba. Akuti akafika pa filling station baja akuwauza kuti azipereka ndalama zina zapadera ndicholinga kuti awathirire mafuta. Awatu ndi mavuto ena amene ali ma filling station. Ma filling station ena kupitamo akumapezeka kuti mafuta kuti afika mazulo, akamafika usiku mamawa apeza kuti mafuta ose atha agulisana mwa madiru. Ena wakumachita kumala khula mwatamo kunena kuti ifeyo ndi azibale athu kumene kumatengedwa mafuta ako ndesanga tichite china chilichonse chifukwa ifeyo amene ndi azibale athu. Alimi kapena asozi ansomba akuzunzika kwambiri akuononga ndalama. Noti oneleso asozi ansomba amalawi osiyana ena akuti akafika pa filling station po akuchitidwaso demanded ndi mafuel attendant kuti azipereka so ndalama. Amene ndikufunaso kuwalirira ena lero ndi maziphunzisi, apolisi, anthu osiyana ena ma officers ochokera ku MEC amene pakana lero sanalandire ndalama zawo kuchokera ku MEC. Ndipo a MEC sindikudziwa kuti kodi cholinga chanu ndi chani. If you are failing to pay anthu ndalama zawo za mafezi onse pakana lero ena sanalandire. Even nthawi imene amapanga maujene ma process ena amene apangidwa mafezi ena apangidwa posachedwa pompano ngati ma process phase 1, phase 2, phase 3 pankana lero anthu sanalandire ndalama zawo, anthu akuzunzika kwambiri. Anthu uthenga ukuyenera kupite kwa Anabelo Ntalimanja kunena kuti kodi zisankhozi maziputa musana konzeke. Registration imwazuza anthu, verification imwazuza anthu, pakana lero anthu sanalandire ndalama zawo. Makamaka ku Eastern Region kuwayimbira ku Mexico kuwafusa akumayankha kuti process imayenda mmafezi osiyana komanso timachita handle anthu osiyana. Why are you doing this? Kumazuza anthu akuti akugwirirani ntchito amene somuti mwafune posachedwa pompano nkhani ya zisankho zimene zikubwerazi. Koma ayi mukuzuza anthu, mukuzuza apolisi, mukuzuza even akumeki konko ma officers anu mukulephera kuwalipira. Sinthu ndizosokonekera muno Malawi palibe chimene chikuyenda iyayi. Ena amene akuzuza so anthu ndi amanebu tingakuwuzeni
confidentially kapena without fear kunena kuti lero tikunena pano tikulankhula pano mayeso amene analembedwa a standard 8 a JC pakana lero anthu sanalandire ndalama zawo ma allowance yawo kuchokera ku Manebo. Kodi tikamanena kuti ziko ili ndilosokonekera mwina ena nomangoona ngati tingocheza kapena mwina ine ndino wa olankhula wapachikamwa koma ndimanena mafax amene ali pa ground zulo timanena nkhani ya data clerk amene akuzunzidwa kwambiri kuchipatala alibe ngakhale olo risk allowance anthu okuti ndi ophunzira kwambiri ali ndi ma degree ali ndi ma diploma degree in ICT koma kuona amene akuzunzidwa munthu amene ndi data clerk akuchita kuposedwa ndalama ndi HSA ndi ziko losokonekeratu ziko lorena kuti asogoleri athu sakuziwa chimene akupanga even olokuti mukapite kwa amene amapanga za human resource mpeza kuti ali pa grade M pompo a human resource ainyachetu amene amalemba ndi kuchosa ntchito ajawo mukapita ngati kumulanje mpeza kuti anthu amene wagwira enawo 19 years ena 10 years ena agwira muna more than 20 chakuti years amene oto aku human resource management adakalibe pa grade yomweyo koma kwaona azibale yawo ama minister ena angogwira ntchito 2 months koma apangidwa promoted awawati kunena awa maujene awa aku human resource awa ndi anthu amene amagwira ntchito yoyenera ntchito yotamandika koma kuzunzika kwambiri muziko la Malawi limene ngakhale olo mwana wa sukulu akuzunzika amene ali osauka kwawo kumene anabadwa osauka amene amene ali pa mavuto akumachita kuthamangisidwa ku sukulu chifukwa chokuti ati alibe sapato. Nafuna ndikuuzeni kunena kuti akuluakulu inde ma policies ndi amenewo mmanena kuti ku Ministry of Education sukulu ina iliyonse ili ndi ma policy ikuyenera ikhale ndi uniform ikuyenera ikhale ndi fees koma pali ana ena amene ndi osowa ana ena amene alibe china chilichonse munayenera kumayichita give a human face. Ife takhalapo tukusukulu anthu ambiri mukupanga zimenezi kumabweza ana chifukwa chokuti alibe nsapato ndi chifukwa chokuti simukuziwa umphawi. Ife takhalapo ifeyo kumapita ku sukulu kuchokera standard 1 pakana 8 opanda nsapato opanda mapanti tazipangapo zimenezi pakana kukafika form 4 munthu ulibe panti umphawi umene osakhala kufunayi andipena pache mukamapanga ma policies yanu muziyang'ana and headmaster wanzeru asanayenera kumambweza mwana ku sukulu chifukwa chokuti alibe nsapato chifukwa chokuti alibe ndalama ya development fees ayi munayenera kumamvesesa and ma headmaster ena amakhoza kukhala ndi initiative yoma auzana okhaja azithandizana okhaokha amakhoza kukhala ndi initiative kumapempha maziphunzitsi apompo kuti can you help this boy this girl kuli ana ena amene amabwera ku sukulu kujako literally kuchoka kwawo kupita ku sukulu osadya china chilichonse mwana kuchokera mama wa kukafika kuweruka kuchokeranso kumene koko kukafika kunyumba osapeza ko china chilichonse kodi mwana amene imene akuonekera angakhale ndi sapato angakhale ndi uniform. Tithokoze kwambiri Amalawi amene amakhala ndi mtima amakhala ndi welfare ya anthu ena monga amene akupangira ngati Namadingo ujayo Namadingo tu akupanga zinthu za nzeru wakamanga bloku kuja kuwataka komanso at the same time sanango asiyana ojonjo anapezera nsapato ana amayenda ambiri opanda nsapato kumavala zimagwaladi zija ndipo ovala gwaladi yonso ndi mwana ndiye kuti ali ndi mwayi koma akuluakulu Malawi muno muli mavuto olo mnati mpite m'mizi mukayang'ane mmene anthu akuvutikira inu mukhoza kumagwesa nsonzi mupangira kuti anthu ambiri munangokhala simayenda koma taziyendani mukamapanga zinthu zanu muziyenda muziona kuti kodi ziko lili kuti chani anthu akuzunzika kopsa muno Malawi and mukamanena kuti mufuna ena awati afunanso ati 5 years ina pali opo ali kumangochi akuzuza anthu kumeneko kugula anthu kumapasa makobiri ndalama mmene zikuvutiramo kapena mmene zinthu zilili Malawi muno ndalama zonse zimene mukuonongazo mukanatenga ndokukasiya ku company ya sugar mukanatenga ndokukasiya kuchipatala tu kumadokotala amba kumaba ana inyache monga mmene ambera mwana wina wake dzulo ku Bottom Hospital
kumuba mwana kumene koko amayi ndikuanamiza kuti mwanayo wamwalira, kwa anthu azimayi kunyamula mwana uja ukafika naye kunyumba kupeza kuti ndi nsalu zokhazokha. Ziko la Malawi ndi ziko lokuti ne sinimalimvesa iya. Choncho nkhani yathu ya lero tikupita kuja kuzipani zosusa, litima, kuzikonda, kuzitenga ngati ndinu madolo, kuona ngati ziko lindilano. Inu au opposition mukapanga masewera, inu ndi amene muti mupezese Amalawi mavuto amene akukumana ndi Amalawi wa akhalapo a njere ndipo apitirira chifukwa cha mtima wozikonda. Ndamva chisoni kwambiri, ndipo apa ningolankhula chilungamo chokhachoka ndikhazula paja ine sinimanyengerera. Ndamva chisoni kwambiri kuwerenga zimene wanena olankhulira chipani cha DPP, kunena kuti ati iwowo akamapita ku chisankho ichi vice president akhala wa chipani chawo, president akhala wa chipani chawo, ndipo iwowo enawo amene akufunawo angobwera azakambirane nawo aone kuti apasa maudindo otani. Moyo umene mukupanga inu wa DPP ozikondawo unkamveka ngati anali manong'onong'o, inali nkhani chabe. Koma lero mwalankhula nokha kunena kuti ma alliance partners anu amene mukufuna anzanu amene mungofuna basi angokugwirirani ntchito akangokuolosani kenako mukapita sijairo mukawatafune. Kunoko ku Malawi nanenapo ine mbuyomu, koma ndimanenedwa ngati ndine wachamba wa misala kunena kuti inu maphungu a nyumba ya malamulo mukulakwisa kwambiri nkhani ya ma-alliance inayenera ikhale ndi legal backing, ikhale lamulo palo ku parliament. Koma mwalowa kumene kuja kupakana zaka 6 simunaganize zopanga lamulo la ma-alliance. Zosatira zake ndizi, tizakhala ndi achilima ambiri, tizakhala ndi ma UTM ambiri amene anthu ake azangothandiza kumuthandiza munthu wina iyo osapindulapo china chilichonse. Mapeto ake mwinaso anthu kumangomwalira mwazizizi osaziwa kuti kodi anthu awa akumwalira chifukwa chani. Izizi mukuyamba inu a DPP zozikonda kuti nokha mufuna mukhale ndi president, nokha mukhale ndi vice president. Zimene zindikufuna ndikuuzeni mukazipitiriza muyiwale za zisankho zimene zikubwerazi. Apapa ndiye kuti mwina inuyo mukuwapasa chance MCP kuti apitirize kulamula zikoli, apitirize kuzunza anthu. Mwina inu kapena DPP zikukusangalasani mmene anthu akuzunzikira muno Malawi. Funso nkumafunsa kuti kodi why are you behaving like this? Kapena malozedwa, kapena achewa amene akulamulawa mwina chifukwa cha gule wanyauja anakupitirani kudambwe ndikukakusambirani mankhwala. Chifukwa tupena ndiofunika kumasamala, zinthu zina zindofunika kumampasa Mulungu ndikumampempha, kumamuuza, kumamupempherera Mulungu. Ma-alliance enawa musamango aona ma-alliance enawa amene akupita kuti akagwire ntchito ndi MCP wa ndiofunika mukamva zimene za Malawi musangothamanga kutukwana. Nkutheka kuti munthu amakhala kuti amupepetula. Zinthu zinazi ndi za satanic, siza wamba. Musamangoona zuwa likamatuluka kundu kukalowa ndikuda ndimawo kumaona ngati zinthu sizikuchitika. Kunja kuno kukuchitika zinthu zoopsa. Kumadabwa kuti awa ndi amene amadalidwa ziko awa amayerekezedwa ndi chilimawa. Lero chachitikira ndi chani kuti azikasintha mawanga? Mwina nkukhala kuti amakhala kuti siyeyo, amakhala kuti ampepetula, asataniki amutenga, mzimu wache autenga. Ndofunika kumapemphera inu anthu opemphera genuine. Nangasi alikonso anthu ena amene amaziona ngati ndiopemphera kumali ya feki, monga amene amapangira ngati awa apakiwa ndi anzawo awa peace unity awa amangolankhula zinthu zopanda ntchito. Andine sindikudziwa kuti paki ntchito yake ndi chani, and awati a commission of ati unity sindikudziwa kuti ntchito yawo ndi chani. Chifukwa Malawi muno mukupanga zinthu zopusa zambiri koma anthu amene waangoyang'anira. So ndimafuna ndikupaseni inu warning ya DPP kunena kuti moyo wali
mtima siwabwino, moyo wozikundikira siwabwino, no wonder akuoneka kuti anthu ambiri akagwira ntchito ndi oyipayo. Zipani zambiri will have no option but to go and work with MCP chifukwa cha mtima wozikonda. Ndiye apa pangati zili choncho kuli bwino tingosayinirana kunena kuti ziko lino likhalera one party system, azipitiriza kulamula omwewa, azizuza anthu, mwina inu zikukusangalasani. Munthu sungapange business ndi nzako kunena kuti ndi joint venture, ndiye mukapita ku bank ukanena kuti ndi joint venture inde koma signatory ndine ndekha ku bank, ndiye kuti zikuyenda pamenepo mutu wako si ukuyenda bwinotu. Choncho inu a DPP musapitirize kuzikonda, musapitirize, musaone chifukwa chokuti ati anthu akuchemerera kuti uje ni DPP ndiye ingobwerera. DPP yoti ikubwerera chifukwa anthu akusiyanisa, anthu akusiyanisa MCP, ulamuliro wa MCP ndi DPP, ndi anthu akunena kuti ndiye kuli bwino tingobwerera konkuja. Koma kukanakhala kuti munthu umambweza munthu kumanda, ndiye tikanambweza Chilima ujatu abwerere. Mmene zililimu iniyo munayenera mukhale anthu osazikonda, anthu ololera, anthu ofuna kugwira ntchito limodzi ndi anzanu, koma mukufuna mutenge upresident nokha, mukufuna mutenge running mate nokha, mukufuna maudindo ena mwagawana kale mmene zamvekera kuma primary ko. A DPP muzalira, komanso osakhala kungolira inu nokha, komanso Malawi azalira chifukwa mukuwapwetekesa Malawi. Inu ndi amene muti muaphese Malawi, mtima ozikonda, omatenga ngati ziko lindira amano, kumatenga ngati ziko lindirano lokha, ngati chipani chiliko ku Malawi kuno ndi chanu chokha. Ilitu ndi ziko, zinthu zimasintha, zamawa simukuziziwa. 2025 pa 16 ena akhoza osakafika, muzisamala kwambiri chifukwa zimene wakonza Mulungu simukuziziwa. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ugoso kudaluyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 21 June 2025.